Tin luz na horizonte pa cu e proyecto cu a cuminsa 3 aña pasa. Un proyecto pa desaroya area di ex-Bushiri Hotel. Desaroyadornan a haya un extension di fecha di cumplimento despues cu esaki a caduca den fin di siman tras di lomba. Despues cu un partner strategico adicional a duna hopi mas confiansa y credibilidad pa cu e proyecto, a opta pa duna nan 3 luna mas di tempo pa por finalisa e proceso di financiamento. Aunke cu e area aki ta mustra uno di ta abandona y a converti den un ruina completamente, trabou duro ta andando pa desaroya henter e area aki. Southwest Horeca Development ta den contacto constante y estrecho cu gobierno di Aruba pa asina e entidad na altura di e desaroyo cu ta tumando luga y otorga un extension. Ta trata di un proyecto di aproximadamente 110 miyon di dollar. E full e gasto pa inversion di construccion y pa tene full cla. Di cual ta rekeri cu nos tambe cu 40% di inversion propio, equity, y nos tin financiamento di un grupo cu ta lidera di AIB di 60%. Dor cu nos a mustra cu e grupo di inversionista cu nos ta negociando cu un grupo serio, un grupo cu tin cierto structura pa tuma decision y esey ta tuma un tiki mas largo cu loke cu nos lo tabata desea, pero cu nos ta basta leu. E motibo ey nan gobierno a bay, bon, bay di acuerdo, pero pone cierto condicion. Entre condicion ta inclui cu pa fin di september mester tin acuerdo concreto cu e grupo di inversionista y tambe e suma di 2 miyon di dollar di garantia mester ta vigente. Siman pasa AIB a extende e periodo di garantia pa 3 luna mas y nos ta asina leu cu nos kier cu fin di luna nos ta keda cla cu e grupo di inversionista. E desaroyadornan a conoce contratiemponan cu a pone un peso enorme, mirando cu no tin fecha pa cumpli cu ne. E reto mas grandi ta cu nos tabata den negociacion, nos a cera un deal cu un grupo di inversionista aña pasa y cu nos tin exclusividad cu e grupo aki, exclusividad a core te na maart, april di e aña aki, y na final a bin resulta cu e grupo pa via di otro retonan cu nan a nan mes cu no por a bin cu e si cumpli cu e requisitonan pa por invest den e proyecto aki. Gracias a Dios nos a bin cu e grupo cu nos ta negociando awor aki, cu, sorry, ta asina leu cu pa a corto plaso nos por cera e agreement necesario pa e inversion. Ta reitera e hecho cu Southwest Horeca Development ta un grupo determina pa completa e proyecto cu nan a start riba un diahuebs 5 di september di 2013. Ta bon pa menciona adicionalmente cu e cadena Hard Rock ainda tin pleno confiansa den henter e proyecto. Hard Rock ta comprende, nan tin algun proyecto nan den Caribe tambe y den Sur America y nan sa cu e proyecto na e, e proceso nan cu por tarda hopi, pero nan ta den nan ta cu nos ainda. Aunke cu gobierno a bay di acuerdo pa extende e fecha, a agrega cu esaki lo ta e ultimo extension. Prome cu dia 30 di november mester ta cla pa asina e traspaso di tereno tuma luga y dentro di un luna mester cuminsa mira movecion. Na momento cu e tereno por traspasa na nos grupo, nos slope, edificio no ta cuadra den calidad tampoco cu e plannan cu nos tin. Nos tin plannan di bende full abou y lanta un edificio totalmente nobo, moderno, cu pa cumpli tambe cu e requisito di Hard Rock. Bueno, si tur cos cana bon, nos por bisa ayo na henter e structura aki, prome di januari 2015. Un inversion di mas di 110 miyon di dollar, unda e periodo di construccion ta estima di ta mas of menos 2 aña. Hard Rock Hotel Aruba ta un proyecto cu tin multiple beneficio pa nos isla y tin hopi hende pendiente. E proyecto ta encera un hotel. i kasino di 310 kamber, 4 strea, ku tur e amenidatnan i un kondishon ku gobièrnu a pone tambe ta ku mester bin ku un training facility center di mas o ménos 1000 meter kuadrá pa uso eksklusivo pa gobièrnu i su entidatnan. Pa nos e satisfakshon di por a haña Hard Rock pa bin manage e hotel i e kasino ta duna un toke èkstra pa e tipo di turista ku nos ke atraé. Trayekto di Bushiri Hotel a kosta gobièrnu di Aruba ya kaba 27 mion florin, kual mester a paga Aruba Bank den un debe pendiente. Esaki banda di kantidat di hende ku a pèrdè nan trabou e tempu ei. Southwest ta na e promé desaroyador di un hotel aki na Aruba ku a haña un pida tereno erfpacht i ku a paga 10 mion dòler den forma di konstruí un fasilidat di entrenamentu pa uso di gobièrnu. Ku esaki nan tin e obligashon di invertí den e Linear Park tambe, ku ta pasa na dilanti di e tereno, mientras ku lo mester karga e gastunan tambe di embeyesimentu di e tereno ku ta keda nèt pabou, kual ta e área di beach. Hard Rock ta un kompania ku ta den operashon di 44 aña kaba pa lokual ku ta trata hotelnan rònt mundu. Tin en total 176 propiedat na 58 diferente pais i ku ta enfoká riba turista mas hóben i aktivo. Un merkado turístiko diferente di lokual ku nos tin kustumber di aki na Aruba.